kitautolu, ko e tohi ʻa e palōfita ko ʻAisea. Ko hono 63, lōloa ʻaupito e vahe ko eni. Te u lau atu pē e ʻuluaki ki hono ono. ʻAisea 63, ʻuluaki ki hono ono. Pehē e folofola: Ko hai eni ʻoku haʻu mei ʻĪtomi, mo e kofu kulokula mei Pōsila? ʻA ia ʻoku nāunauʻia hono kofu, ʻo ne hāʻele he lahi ʻo hono mālohi. Ko au ia, ʻoku ou folofola ʻi he māʻoniʻoni, ko e Māfimafi ke fakamoʻui. Ko e hā ʻoku kofu kulokula ai ho ngaahi kofu? Ke tatau ho ngaahi kofu mo ia ʻoku molomoloki ʻa e tataoʻanga uaine. Kuo molomoloki tokotaha pē ʻa e tataoʻanga uaine. Naʻe ʻikai kau ha tokotaha kiate au, mei u malamala kinautolu ʻi heʻeku ʻita, pea moeʻi kinautolu ʻi hoku houhau lahi. Kuo tani hoku kofu ʻaki honau toto, pea ne u ngaohi ke lanu hoku ngaahi kofu kotoa pē. Pea ʻoku ʻi hoku loto ʻa e ʻaho ʻo e faitotongi. Kuo hokosia e taʻu ʻo hoku huhuʻi. Pea ne u vakai, pea naʻe ʻikai ha taha ke tokoni. Ne u ofo, ʻi he ʻikai ha taha ke poupou hake. Ko ia naʻe ʻomi ʻe hoku nima ʻoʻoku ʻa e fakamoʻui kiate au. Pea ko hoku houhau naʻa ne poupou au. Pea ne u molomoloki ʻa e kakai ʻo hoku houhau, pea u ngaohi ke nau konā ʻi he houhau lahi. Pea ne u ʻomi ʻa e meʻa mālohi ki he kelekele. Ke ngata ai ʻa e tau ʻuluaki lēsoni. lēsoni. ʻOku hā ia he ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi naʻe fai ʻe Sione, ko e 20 vahe. ʻOku lōloa ʻaupito e vahe ko eni. Te u kamata pē ʻi hono 19 ki hono 23. Sione vahe 20, veesi 19 ki he 23, ʻa ia ʻoku pehē ʻe he folofola: Pea kuo efiafi e ʻaho ko ia ko e ʻuluaki ʻaho ʻi he uike, kuo kātoa e kau ākonga pea tāpuni ʻa e ngaahi matapā ʻi heʻenau manavahē ki he kakai Siu mo e hā ʻa Sīsū, ʻo tuʻu ʻi loto ʻo ne pehē kiate kinautolu, Fiemālie pē kimoutolu. Hili ʻene lea pehē, fakahā ʻe ia kiate kinautolu hono nima mo hono vakavaka. Pea toki fiefia e kau ākonga heʻenau mamata ki he ʻEiki. Toe lea ʻa Sīsū kiate kinautolu, Fiemālie pē kimoutolu. Hangē ko e fekau au ʻe he Tamai, pehē ʻeku fekauʻi kimoutolu. Hili ʻene lea ni, mānava hifo ia kiate kinautolu ʻo ne pehē, Maʻu ʻe kimoutolu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e angahala ʻa e kakai fulipē te mou fakamolemole, ʻoku fakamolemole ia kiate kinautolu. Pea ko e angahala ʻo ia fulipē ʻoku mou tuku pē, ʻoku tuku pē ia. Kae 84, ʻo mitangofua. Ko e 84, ʻo mitangofua, tau toe hiva. Naʻe folofola ia ki he kau ākonga, ʻOua te mou ilifia, ko au pē ia. 84, ʻo mitangofua, tau toe hiva. Naʻe folofola ia ki he kau ākonga, ʻOua te mou ilifia, ko au pē ia. Pea ne fakaava ʻi loto ʻo e makuli, nau ʻā ʻo ʻiloʻi ʻa e ngaahi Ko e veesi ke fai mei ai haʻatau poupou. Tuha he ua ʻo e lēsoni. Ko e veesi 19. ʻI he Sione vahe 20 veesi 19. ʻA ia ʻoku pehē he veesi: Kuo efiafi he ʻaho ko ia, ko e ʻuluaki ʻaho ʻi he uike. Kuo kātoa e kau ākonga, tāpuni e ngaahi matapā, ʻi heʻenau manavahē ki he kakai Siu, mo e hā ʻa Sīsū ʻo tuʻu ʻi loto ʻo ne pehē kiate kinautolu: Fiemālie pē kimoutolu. Ko e veesi ia kuo ongoʻi ko e fai atu poupou ʻo e ʻuluaki Sāpate māhina ni. Pea ki he ʻOtua e fakaʻapaʻapa, mo ia ʻoku taau ke ʻiate ia mei he meʻa moʻui kotoa pē, kae tautautefito ki he tuʻunga kuo tau maheni ki ai. Pea mo e folofola kuo fakamānava ke kāpui au mo ʻeku onoono kotoa pē. Tulou ki he houʻeiki, kae ʻumaʻā kātoa mo haʻa matāpule, ʻa e tangataʻeiki palesiteni mālōlō, pea mo hono fale, ʻa e ongo tangataʻeiki pule, pule feohiʻanga, kae ʻumaʻā e tangataʻeiki pule mālōlō, mo haʻa taukei folofola, Sātila mo e kau vāhenga, Tame mo e kau mātuʻa, sekelitali, kae ʻumaʻā e kau ngāue ʻōfisi pea mo e vahefonua. Kae ʻalu atu ki he talēkita, kau ʻinisipēkita pea mo e kau setuata. Pea ki he kau fineʻeiki uitou, siʻi kau fineʻeiki hoa e kau faifekau maʻu potungāue, kalāsiti mālōlō, Tēvita mo siʻi kau tautuaʻāfanga, faifekau fakakolo, kau setuata pea mo e siasi. Ke tala mo kāpui ʻiate au, fai atu ki tuʻa mamaʻo. Kau lea malumalu Saione, Solo mo e Vūlangi, mālō ʻaupito e manofo mai ʻa e ʻaho ni. Ko hono mahuʻinga ʻoku ʻikai puli ia ʻi he tangata tui kotoa pē. Pea ʻoku tau ʻi he lolotonga e malangaʻi holo ʻo e hāhā ʻa e ʻEiki. Naʻa ku toʻo ʻa e himi Toetuʻu, hangē ʻoku fakaʻofa hono ʻai ke tuʻo taha pē he taʻu. Ka ko e foʻi pine ia ʻa e mahuʻinga e tui ʻa e kau Kalisitiane. ʻA ko ia. Pea kapau te u toutou malanga hokohoko atu pea te u toutou ngāue pea kamata ʻaki e himi Toetuʻu. Himi fakaʻofoʻofa. ʻOku taʻemalava ke faʻa tāmateʻi e mahuʻinga ʻoku tuʻu ki ai ʻa e fakamoʻoniʻi ʻo e lava e mahuʻinga ʻo e pekia. ʻOku ne malava fakamoʻoni ai. Fakamolemole ʻetau hia. Fakatonuhiaʻi e Kalisitiane. ʻOku ne fakapapauʻi ʻetau toe tuʻu ki he moʻui taʻengata ʻi he ʻīmisi ʻo e sino mo e laumālie. Pea mo e hā fua ʻoku kātoi ʻi he foʻi fakakaukau ʻo e himi Toetuʻu. ʻOku ke meʻa pē koe. Ka koeʻuhi, ko tautolu tau malanga siakale pē he foʻi māhina taʻu fakalotu. Ko e ʻaho pē he taimi ni. Tau fanongo hāhā holo. Pea ko hono fili ʻa e hā ko ē ki he ʻuluaki hā ki he kau ʻaposetolo. Pea ko e hā ia hono nima ʻi he foʻi ʻaho pē ʻuluaki. ʻA ia ko e foʻi ʻaho pē ko ia kuo efiafi. Kuo ʻosi hā ia ki Malia Makitalene, kuo hā ia ki he ongo fafine, kuo ʻosi hā ia kia Pita, kuo hā ia he hala ki ʻEmeasi, pea ko ʻena foki mai ko e efiafi, ʻoku nofo atu e kau ʻaposetolo mo Pita naʻe ʻosi hā ia ki ai. Tātāpungi fale. Kuo tuʻu ia ʻi loto. Kuo tuʻu ʻa Sīsū toe tuʻu ia ʻi loto. Pea ko e anga ko e fakakaukau ki he pehē. ʻOua naʻa ke fakakaukau te ke malava ʻo tekeʻi ʻa Sīsū mei ho palopalema. Ha feituʻu pē, ha taimi pē. Pe ko e hā hano lahi. ʻE ʻi ai ʻa Sīsū. Ko e tui ia ʻa e kau Kalisitiane. Pea te pehē kiate au. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ia. ʻOku ʻikai ke malava ʻe he tangata ke taʻofi ʻa Sīsū toe tuʻu. Koeʻuhi naʻe ʻikai malava ia ʻe he mate. Ka te tau lea pē ki ha meʻa ʻe tolu. Ko e ngaahi fakamatala, ko e tānaki atu pē ʻi hoʻo taukei mo hoʻo maheni ʻi he aʻu mai ki he Sāpate ʻo e hāhā holo. Koeʻuhi, naʻa ku malanga atu ha meʻa, ne ka maumau ho loto, ʻoku ʻikai ke hāhā holo e ʻaho ia. Ka ʻoku ou feinga pē ke fineʻi fakataha. ʻA e tuʻunga ʻo e mahuʻinga ʻo e ʻiloʻi ʻo e toetuʻu ʻo e kuonga ko ia. Ua. Pea ʻi heʻene toetuʻu ko ia, ʻene hā ki he kau ākonga ʻi he fakamatala ko eni ʻo ʻetau lēsoni. Tolu. Fēfē anga ʻene founga ʻene hā ki he siasi. ʻUluaki, ko e anga e tuʻunga ʻa e maʻu ʻo e kuonga ko ia ki he toetuʻu ʻa e ʻEiki. ʻIkai ke maʻu ha mahino ia. Hala ʻa e tangata. Kapau naʻe mahinoʻi ʻa e ʻuluaki ʻasi ʻa ʻene toetuʻu ʻi he Sēnesi 3:15, ʻa ia ʻoku mou māloto lelei. ʻOku ʻi ai e meʻa mahuʻinga ʻe ua. Pea te u hanga ʻo fokotuʻu ʻa e tāufehiʻa ʻi homo vā, ē? Ko e ʻasi ia ʻa e foʻi lea ko e taʻemelino. Ko ʻene toki toka ia ʻa māmani he pulonga ʻo e fekeʻikeʻi. Ka ko e te u fokotuʻu ʻi homo vā. Tānaki atu ki ai. Kae hanga ʻe hono hako ʻo laiki ho ʻulu. Ka te ke hanga ʻo fakavolu hono muka. Ko e foʻi meʻa ia taʻemahino. Lele mai, ʻikai ke mahino ia. Fēfē taimi ʻo Sīsū. Te tau hiki mai vave ʻaupito kia Sīsū. Ko e foʻi fakamaʻa temipale ko ē he ʻosi ʻo e mali ʻia Sione vahe 2. ʻA ʻene fakatonu ki he temipale. Fakamaʻa e temipale. Hengihengi ʻaupito ia. Pea ko ʻene fakamaʻa ko ē temipale, pea fai leva e fehuʻia. Ko mafai meʻa ko ia meia hai? Ko mafai fēfē ia ke fai ai e meʻa ko eni, he fuʻu lotolotonga ʻo e lotu, he fuʻu temipale naʻe taʻu ʻe 46 hono langa, pea tala ʻe Sīsū, te u hanga ʻo laiki, te u holoki, ka te u toe fokotuʻu ʻaho ʻe tolu. ʻIkai ke mahino ia. Tala he kamataʻanga ʻe laiki, ʻe ikuna, ʻe toetuʻu, toe tala atu ʻe Sīsū. Sio, ko e meʻa ʻe fai ki he temipale. Ka ʻikai ke mahino ia. Ko ʻene ʻalu ke ofi he taʻu fakaʻosi, ʻenau afe ʻi Sesalia Filipai. Pea ʻai ko hai au, ko hai ē. Ka talaange leva ʻe Sīsū, ko e tau eni ʻe tāmateʻi au, ʻe fakapekia au ʻi Selusalema, kae ʻoua te mou haʻu ki ai, ke toe tuʻu he tolu ʻo e ʻaho. Sio, talanoa mahino ia. ʻOku ʻi ai Sīsū ʻo talu mei he kamataʻanga mo e kau lāpai, kau Fālesi, ʻa e kau sikalaipe, ʻa e kau fakahinohino, hala ʻataʻatā ke ʻaki mahino ʻe taha. Ko e ʻEiki faka-Mīsaia ʻe pekia, pea toe tuʻu. ʻA ia ko hono moʻoni, ko e tuʻunga ia ʻo e mahino ʻe kuo, ko e ʻamanaki taha. ʻIa Sione 14, ʻoku ne pehē, tuku ke u ʻalu, he ko e foaki ʻoku ʻikai tatau mo e foaki ʻa māmani, he ko e foaki ʻa e melino. Ko e taimi ke sio ai ki he vete ʻo e ngaahi sila ʻe fitu, ko e sila hono ua, ko e hoosi kulokula. Pea ne toʻo melino mei māmani. Kamataʻanga, ʻi he vete ʻo e ngaahi sila, hala mo ha melino ʻi māmani. Ko e toki taimi naʻe ʻalu ai ʻa Sīsū, kolōlia ki he ʻOtua ʻi langi, taupotu ko e melino kuo toka ʻi māmani. Tā ko e tuʻu mai ki he foʻi ʻaho ko ē ʻo e pekia mo e kalusefai. Ko e taimi ʻoku toliki ai ʻa e toto mo e vai. Taimi ia ʻoku fakaleleiʻi ai hotau vā mo e ʻOtua. Kuo toka e melino mo e hōifua. Kia tautolu ko e feilaulau lahi. Ko ia ai pē heʻene hulu pehē ʻa e ʻOtua ʻo fakaake hono ʻAlo. Toetuʻu moʻoni. Fēfē ʻene hā ʻi heʻetau lēsoni? Fēfē ʻene hā ʻi heʻetau lēsoni? Ko e kiʻi talanoa ko ē ʻoku tuʻu ki ai. Naʻa nau mātuku makehekehe. Naʻa nau ʻosi fanongo pē he talanoa mai ʻe Mele Makitaline, ko e ongo fafine. Toe haʻu ʻa Pita ʻo pehē naʻe ʻalu ki ʻapi pea ʻosi hā ia ki ai. Ko e foki mai mo mei ʻEmeasi, mo na sio ki he ʻEiki ʻi he tofi ʻo e mā. Pea ʻau hono fakaikiiki he hanga he ʻEiki ʻo fakamaama e tohi, naʻe tonu ke pehē, pea ʻoku hoko ʻo pehē ke tomuʻa mamahi e Mīsaia pea toki hoko ai hono nāunau. ʻO tonga ʻenau tātāpuni fale, ʻe manavahē. Mo e tuʻu ʻa Sīsū ia ʻi loto. Ko e meʻa naʻe ʻomi hoku ʻatamai he taimi pē ko ia. Ko e taimi naʻe tō ai e tautea ʻo mate. ʻA e hala e laka. ʻAlu ia toe ha meʻa ʻe hū lalo takapau ai. Ko ʻeku mei fē, ko toi. Meʻa ʻosi ʻilo pē ko e houhau lahi. Ko e? ʻOi mo hai ki tuʻu kehe ia. ʻA Sīsū toetuʻu. ʻA Sīsū fakamolemole angahala. ʻA Sīsū ko e polopolo ʻo e faʻahinga kuo mohe. Fiemālie pē. Fiemālie pē. Mai naʻa ke sisina ʻo kene kaka e rongoa. Fiemālie pē. Pē ka faingataʻa. ʻA e pale ka ki tuʻa e moʻoni ia. Ko e foʻi lea ia ʻoku tō maʻa e kau ʻaposetolo. Neongo ʻenau tātāpuni fale. Pea mei he foʻi fakakaukau pē ko ia faingofua ʻaupito ke mahino kia tautolu. Ke u toe hanga pē ʻo fakamanatu atu. ʻOku naʻa ke pehē ʻoku ta ʻiloʻi e taha faingataʻa ia. ʻOku ʻafio ia he. Pea ko e foʻi meʻa ia ʻoku fokotuʻu ai e fifili ʻo ʻeku tui ʻoku hanga ʻe he ʻEiki ʻo ueʻi e siasi. ʻI he foʻi mahino pē. ʻI he taimi kotoa pē. ʻI ha potu pē. Tatau ai pē ko hai. Koeʻuhi ko ʻetau fuʻu malau heni. Fakamāʻopoʻopo ʻi tohi. Fakamaau kakai. Ko e kiʻi kau tui eni. ʻOku lave pē ki ai. Kuo tau maʻu e monū ko ia. ʻE toki hoko ia ʻi Tōmasi ʻene lea ko ia. Mahalo ʻoku ke tui ko ia ko hoʻo sio, ko ho nima mo hoʻo ala mai. ʻOku sai ange ʻa e tui taʻemamata, ko hotau kuonga. ʻOku fakafiefia ange ia. Ko e fiemālie pē ʻi he taimi kuo ʻākilotoa ai kita ʻe he manavahē mo e ilifia, naʻe tō ʻi Palataisi, ko e hū lalo takapau, ko e meʻa faki mo manu nau hū lalo takapau. Meʻa pehē, toe ha lou fitu mo ha lou hā fua, hono fio, tuʻi tēvolo, hanga ʻataʻatā. Ko e meʻa pē ko e mate. ʻOku ʻi ai e tohi ʻia Hepelū, ʻoku ne toe fuʻu fakamatala ʻo mahino ange au. Naʻe ʻikai ke hakipuke ia ki he haʻa taka fakalangi pe ko ha kau ʻāngelo. Ka naʻa ne puke ʻe ia ki he hako ʻo ʻEpalahame. ʻE ko e tangata. He koeʻuhi ko e fānau kuo nau ʻai kakano, ʻe hoko mai leva e tangata. Koeʻuhi ke ne lava ai ʻo maʻu ʻa e tēvolo pea mo e mate ʻi Hētesi. Sio ko e foʻi veesi ʻoku lea atu mai. Kae kohu ʻa Sētane, pali sio ki he vahe 13, veesi 2 pē. Pea kuo fiemaʻu lahi ʻe Sīsū ke lea mo nau maʻu ʻa e foʻi ʻohomohe. Ko e taimi ko ia kuo ʻi ai ʻa Siutasi, pea pehē leva e veesi 2. Pea kuo ʻai ʻe he tēvolo ki he loto ʻo Siutasi ke lavakiʻi ʻa Sīsū. Kamataʻanga, ʻe ngata. Pea pehē leva ʻe he tēvolo, Pakola, ʻe aʻu eni ki he kolosi, lavea, te u maʻu ʻa māmani. Ko e foʻi taimi ia ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa Hepelū. ʻEne toki fakavaivai ia, kau e kau Loma, kau e kau mātuʻa, kau mo māmani kotoa pē. ʻO tutuki ki he kolosi. Ko e tolu e ʻaho. Ko e tuʻu e ʻEiki. ʻO lava Hepelū, naʻe ʻikai ke fie fili ʻe ha ʻāngelo. Ka naʻe fili ia ki he hako ʻo ʻEpalahame. Koeʻuhi ke lava ai ʻo fai hono ikunaʻi ʻa e mālohi ʻo e mate ko e tēvolo. Ka pē, ʻo kano mai. Mālō e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e tuʻunga ʻo e hā holo, ʻo e toetuʻu, naʻe siʻi ʻikai ke mahino. ʻO aʻu pē, ʻo aʻu ki he fakaʻosi, mo e lea ʻa Sīsū, ke mate. Ko e hā e meʻa ʻoku toki ʻi ai ʻa e tui mai he taimi ni. He ʻoku ne hanga ʻo fakamahuʻingaʻi ʻa e tui taʻemamata. Ko e hoko fai mālie. Ko e taimi ni ʻoku faki. Hei. ʻOku kau au he fakatuanima pē meʻa ni. Kumi ho faingamālie, neongo ho taʻemamata. Ko e faingamālie kuo ʻosi tō mai. Ko e fakavaivai ʻa Sione. Pea ka ʻoku ke ʻalu hala, lau ʻa Paula, ko e hala atu pē ki he ʻOtua. Ka ko e tufakanga, ko e foʻi hā ko eni pē, hanga ʻe he fekauʻi, ʻo ʻe he ʻOtua, ʻo pehē fekauʻi. ʻOsi ka mati mānava, ē? Mānava, maʻu la mai. Te meʻa faki hoha te. Ko e mānava. ʻE ngāue ki motuʻa ko eni, ngāue ngā. ʻIkai ke tohi folau. Fai ko e fakapotopoto. Ko ʻetau langa siasi. ʻO te fuʻu fakalao, naʻa ke moʻui he taha. Ko e fai ni. Fai ko e taha ko eni. Vakai ia ko haʻane tohi lao. Haʻane tohi ngāue. So meʻa ko e tohi ngāue, ko e heni meʻa ko eni. Ko e tohi Ngāue ʻa e ʻAposetolo ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ka ʻoku Ko e tuʻunga faifekau akoako mei he Potungāue Nukuʻalofa Tonga ʻEiki, Fau Pule Vahefonua. Ko e tohi ngāue, ko e tohi ngāue lau. Ē, ka tau mai pē mei he faifekau ko ē, ke laine faifekau ko ē, pea fai leva ngāue pongipongi. Heʻikai ke tau lava ngāue. ʻO ʻatā mei he tohi ngāue ko e meʻa ʻEiki. Hoi Laumālie, ko e meʻa ni mo fai ngāue. Ke mou manatuʻi ʻiate au, pehē ʻe Sīsū. ʻA, molemole kinautolu fua pē, ʻoku mou ʻomai ʻo hangē, tuku fakamolemole kinautolu. Haʻu fakamolemole. Talanoa fakamolemole. ʻOku fai ʻe he Laumālie ʻa e founga fakamolemole, he ʻoku ne tuʻu ʻo fakamoʻoni ki he ngaahi ngāue fai ʻe Sīsū he taimi kuo mavahe ai. ʻOku ou tui kuo ʻosi feʻunga. Ko e hā leva ʻene hā kia koe he siasi? Kau kiʻi talanoa siʻi ʻa e tahi meʻa ko eni ka tau tuku ai. Ko e fakamāʻopoʻopo ʻa Paula ʻi Kolose. ʻA e kiʻi siasi ko ia ʻene fakamāʻopoʻopo ʻa Sīsū. Ko e taha e ngaahi lea mālie ʻoku fai ʻe Paula ʻi Kolose. ʻOku ne pehē, ʻoku matala ʻe Sīsū, ʻa ia naʻa ne huhuʻi ʻaki hono toto, mo ne hiki kitautolu mei he mālohi ʻo e fakapoʻuli, ki he maama ʻo hono ʻAlo ʻofaʻanga. Ko e meʻa ʻoku ou fiemaʻu ke ke fakafanongo ki ai. Ko e ʻuluaki, ko e ʻulu ki he siasi, ko e ʻulu ki he husepāniti, ko e polopolo ʻo e taʻu, ko e ʻuluaki fua ʻo e fakatupu kotoa pē, foʻi nima ko ia. ʻOi, ko e tona. Ko e ʻulu ki he siasi, hangē ko e husepāniti ʻene ʻulu ki he uaifi, ko e polopolo ʻo e taʻu, ko e ʻuluaki fua ʻo e toetuʻu mei he mate, ko e ʻuluaki ʻo e fakatupu foʻou. ʻAlu, ʻalu lau ki. Pea ke ongoʻi, ko Sīsū toetuʻu ia. Ko e pehē, ko e ʻuluaki ʻo e fakatupu foʻou, ʻoku ʻia Sīsū, naʻa ne folofola he kamataʻanga. Ko ia ia naʻe pekia, toetuʻu, ʻoku fai leva ʻe he ʻOtua ko e Tamai ʻa e fakafoʻou ʻo māmani ʻi hono fokotuʻu hono ʻAlo ke polopolo ʻe māmani. Kei hangē ʻoku tau faʻu mai. Tapu mo e. Mo tau kei toka, nau kei toka pē ʻo mai au. Sīsū toka. Ko e meʻa ia. Hangē, ʻi mali na ʻalofa ai, nau ta, ʻo te vang Sāpate. Ko homo taha pē, ko e taha ʻi he ʻOtua ʻoku ne fakamāvae ʻa e taha. Pea ko e ʻulu ʻa e husepāniti ki he uaifi. Mo e ʻulu ʻa e ʻEiki ki he siasi. Ko e meʻa fiemaʻu ke ʻoua tuli. ʻOku kei tuʻu maʻu ʻa Sīsū ʻene ʻulu he siasi. ʻEne foaki e maama, ʻene foaki e ivi, ʻene fakafoʻou ʻo tuʻutuʻuni ʻa Sīsū. Mālō mo tauhi mai ngaahi maʻu kelesi. Ko e ngaahi tefitoʻi fakakaukau ia ʻoku ou tala ne fokotuʻu ʻa māmani pea ʻalu ki he vahe 22, 2022 fakahā. Kai toe fakamate, holoholo ʻi mata, kai meʻa kau ʻa moʻui, ko hono maama, ko e Lami ʻo taʻengata. Ko e tuʻunga ʻilo e toetuʻu mo hono mahino. Mahino. Ko e tuʻunga hā ʻo e ʻaho ni. Ko e hā e faingataʻa ia? Fanga poloka. Tuʻunga hā ʻa e ki hono siasi. ʻOku fai ʻo taʻengata mo taʻengata. He ko e ʻulu. Mālō. Mālō e maʻu sēniti. Tō atu. Tō atu e ongosia. Hangē naʻa ku kaea. Naʻa ku kaea. Ko ʻena fiemālie pē ko e hangē pē he fakahinohino. Ko e ʻai ke taʻekaea ai ko ai ko. Pea ke ʻai ko e muke mo ke fakamā. ʻIo. Sai pē ia. Fakamā, ke fakamā. Ko e hā e fakamā he fuʻu kau tangata. Mālō mo ʻofa. ʻOsi eni naʻa fai ʻetau lotu. Ko e mita lōloa 5, 6, 7 mita lōloa. Pea toe fakataha ʻene kau ākonga, tāpuni ʻa e matapā ʻiloange kuo ne hā. 5, 6, 7 mita lōloa. Pea toe fakahā ʻene kau ākonga, tāpuni ʻa e matapā ʻiloange kuo ne hā. Pea naʻe folofola ki hono kau ākonga, ʻOua naʻa ilifia he fanga meʻa. ʻO ne toki fakaʻilo leva ki hono loto, ʻa e meʻa lilo, naʻe ʻikai te nau ʻilo. Tapu ʻa Pau ʻa e ʻOfa. ʻApasia ʻaupito tangata ē. Tapu ʻa e ʻOfa, tapu, tapu ʻa e ʻOtua. Tapu ʻa e ʻOfa, naʻa ko e tomo. Ko e mau tamai taʻengata. Ko e taʻe ko e tomutomu hono huafa ko e ʻofa. Taʻe ʻaonga, taʻe laumālie, hoko mai ki he kolosi. Lami feilaulau totongi huhuʻi. Pea fakafetaʻi ko e folofola tonu mei he kolosi. Hono ngataʻanga ē kuo lava. Kuo lava e talangofua, lava e feilaulau. Ko e laumālie ki he puleʻanga taʻengata ʻo e ʻOtua. Hangē ko e Senitaile taʻefālaua. Ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, mamahi lahi mo e fakaʻosi. Ko e lele kapau Kalisitiane ko e tō pē mei he kamataʻanga ki he ngataʻanga, taʻengata pea taʻengata leva. ʻIkai ha meʻa ʻoku tau ongoʻi ko e vaivai. Ka neongo hotau vaivai, he ʻikai tuku e vaka kae fai e kakau. Ka ke fononga ki he Sāpate mamaʻo ko eni, tau mai ʻa e mālōlō ʻa e mate. He haohaoa māʻoniʻoni tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Kamataʻanga lolotonga ki he ngataʻanga ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻIkai lava fai hano fakafetaʻi, pea ʻikai lava fai hano fakamālōʻia. ʻAnoa moana ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻOku lave ai ʻetau moʻui he Sāpate mamaʻo kuo tau ʻi ai. ʻOku laumālie pē houʻeiki. Ngaahi ʻumaʻā kātoa, ki he kali mo haʻa matāpule. Ka mālō ʻofa lahi ʻoku lele pē toʻo pasi. Ngaahi ʻumaʻā nona, ʻa Loule Sante Lana, ʻumaʻā ʻEsei. Ki he kau faifekau fakakonifēnisi, setuata fakakonifēnisi, ʻEiki tokoni pē ʻa langi kuonga pea mo e ngaahi ʻaho. Fakafetaʻi tokoni mo e foaki ivi ʻa e ʻEiki. Pea mālō ʻofa lahi ʻoku lelei pē vai kau mafatuʻi. ʻE kau tangata, ʻe fānau mo e poupou e ngāue ʻa e ʻEiki. Fakafetaʻi e foaki ivi ʻa e ʻEiki. ʻI he tāpuaki lelei siʻi kau fineʻeiki e lotu. Kau akonaki mo e kau malanga, mo e malu ʻo Saione, kau setuata, malu ʻo e kaungāngāue. Talavou mo e finemui ʻa e fua hotau mānava. ʻA e sola mo e vūlangi. Fakafetaʻi, ke taʻengata hotau laumālie. Mālō e ʻofa lahi ʻa e ʻEiki, fakatapuaki lelei ʻa e faifekau pule, mo e malanga fonu fakafolofola, mo e fonu fakalaumālie, kai mo inu ai e moʻui hotau laumālie. Fakafetaʻi ʻa e tokoni mo e foaki ivi ʻa e ʻEiki. ʻAi ke ueʻi e malanga. Fakafetaʻi ʻa e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua. ʻEiki, fakamolemole ʻa e ʻAfiona. Ko e ka ʻosiʻosi e māhina ko eni mo e hoko atu ʻemau fononga. Ko mau tauhi pē ʻa e ʻAfiona ʻa e sino, ʻatamai kae tefu ʻa e laumālie. Talia, pata mai ē, fakakakato mai ʻa siʻemau lotu, ngāue vaivai, mau kole ngaahi meʻa ni hono kotoa pē. Ko e tuʻunga pē ʻia Kalaisi ko e taukapo fakalaloa ko ia homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, ʻi he feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e ʻofa mātuʻaki fai manavaʻofa, ʻafio tumau ʻEiki ē, ho kāinga mautolu ni kotoa, ʻaloʻofa ʻEiki ē, pea ʻoua naʻa hili fai pē taʻengata. ʻĒmeni.